MCA wa Bogeta West nwe DMK Kiogora naugite gavana wa Meru Kawira Mwangaza nwe uuragite uchumi bwa kaunti ya Meru kwa gipindi kiawe kia wathani, nyuma yawe kunenkanira kigina kia barabara kiri mubango jwa MTF antune ethirwa akigunaga kandarathi ba naaja maturene. DMK ariuga kaunti ya Meru babaingi ba biashara noka bakuinga nduka ciao ni kwaga wa kubagurira, na baria batigere ariuga noka baumiritie gitumi. Ariuga mbeca itikuthiurunka aja Meru. Uragite uchumi bwa Meru akijukagia mbeca agacokia kwa MTF, antu anenkera local contractors, mbeca iti in circulation, ekuru ibagira antu bao bagurira thoko, urigura sukuma cia ciringi 500, ukendia aki cia 200, wa make loss, ingi ikathuka. Nontu uchumi bwa Meru ibwakuire, nduka ga ikuingwa. Ndenda uthiurukania tutauni turia twi gwaku wone, ethira kinya ugwe wina nduka wone, ethira uria urendagia niwe ukwendia thaa ii. Guti mbeca igu circulate Meru, nontu bwa uchumi bubui bwa Kawira. Number two, mbondi iria nyingi cia cibitari ci expire, mbondi na kamiti cia cibitari atathuranithia, kamiti cia market, tweterete assembly aturetera mbondi tutithithia buria tukurukia, guti ciareta. Mbondi ya Mewas itaretwa, twigagua antu ibakwandikana nau Mewas, atareta mbondi ya Meru General Hospital, atareta mbondi ya Meru Investment Corporation, atareta mbondi injeru ya kuthurania ugoti ndene ya Meru, ya Meru Revenue Board, atareta mbondi injeru ya microfinance. Yaani uti mbondi, nyamu iria ya Meru Cancer Institute mbondi itaretwa, na mbondi iria ingi cionthe abati kwithirwa agifira, atifirite those positions. Icho mairo ndegagua akiuga MCA batinkurukiritie mbondi, ndoria speaker akwi mbondi Kawira aretere assembly itikurugitue, uticio. So, we wengwa na mami ngugine, we muria akikuthingata kuthiurukana nau, eja na t-shirt kiri inya ikundi bia, ukera antu bagwatane bang'ana ona baewe t-shirt na cia mubira, bauga ni ikundi bia mubira. MCA twagurire t-shirt, twija tukwenda gukiria mibira ndene ya Meru, Kawira akamata na cieta akieja na aja ciokorea nau kieni na baria akwa inya imwe ti team. Bamwe bariona macuruari, bangi bakona mashati, eta kweja na biuthi bia ndati, ajukia mbeca cia bursary, eta uthiuruka akieja na bursary, na, yani, i vipindi tu biu akia uthithia Meru. Uchumi bwa Meru generally ibukuite. Acoka, beta baukia baria mbeca imwe cia bursary, cia kimwe ienkaniri macukuru cia bounce. Aritwa ba KEM bursary ciao ni iraere record. Nontu Kawira arenkanire cheki, barite mbeca cia bursary iti account-ine, cheki ete bounce ya KEM.